farite do refoje corandankon kai kiel dirite ĉu ne nun vi parolos pri kelkaj aferoj rilate al lingva kaj kultura diverseco fakte en Esperantujo baze de viaj spertoj do la parolo estas via. Dankon Alan kaj mi cerbumis kion fari unue mi volas diri ke mi estas tre kontenta esti denove ĉe la Esperanto Rondo de Rio de Janeiro loko ke mi persone estas ĉiam en mia koro ĉar en la jaro 1993 mi havis la bonegan ĉancon viziti Brazilon kai inter la multa e loco che mi visitis estis anco la esperantisto en Rio kai mi multege giuis tion kai ciam che amessa chanzo et per de la interreto reveni kai esti en contatto con mia Brasila e che frato e por mi tio esse tre ege agravla kai cortuscia se mi pensis che ci fare prelego mi volas kai mi diris ne ci foje mi ne estos la palestrante che oni nomis min in Brasil in tiu tempo se simple mi volas io racconti e si raccontando c'era cultura diversezzo estas povas si fa catemo mi povas studi en universitato, doctorigi, prici, catia plu, cae estas multe da libroi, cae prelegoi, prici, vi povas trovi, sed cio ja ne esas tion facile trovebla, la mia compreno, estas la personae manifesticioi de la spertoi cioi implizas tion culturan diversezzo tiui kai ja esas homo kiui occupiges per collettado de tiai bushai tradizioi kiui ja esprimas culturan diversezzo do giuste al tio mi volas contribui per iom da anecdotoi el tridec kelke eble tridec vin jaroi da esperantumado tra la mondo. Unue, mi volas dire kiel mi vidas au kiom mi celas per cultura diversezzo estas la agnosco kaj la honorigo kaj la emo al conservado de tio kio estas malsimila inter la homoj. Ĉar estas multe da feroj kiuj estas samaj, kiuj estas similaj. Kiui esas nia comuna homezzo, kai ni diru la comuna homa culturo, tio ne esas diversezzo, tio esas unuezzo, kai ancao ni agnoscas che tio existas, sed preter tio, estas diversae cutimoi, familiae relatoi, mangiagioi, lingvoen, historion, tradizioen, raccontoen, kiui disigas ni, kiui faras che ni estu kiui ni estas, kiui ni havu propran identetson, malsimilan al tiu de la aliae. Nun, por multae, tio esas problemo, kai estas homoi kai movadoi tra la historio kiui emis al nuligo de tia diversezzo. Vi kai mi estas homoi kiui devenas de landoi kiui esas kolonioi de europai landoi. Kai esas landoi kie floris culturoi, lingvoi, mangiucutimoi, plei diversae.
Oni ne povas diri che la Europa colonigo de Americo telis cultura diversezzo. Male la Europa colonigo telis nuligon de tiu diversezzo. Per altrudo de lingvo, per altrudo de religio, per altrudo de cutiboi. Cai in quelcai locoi tiu nuligo essis successa. Kiel exemple in mia devenlando, Cubo. Che la indigena cultura simple malaperis e la dauro de 200 giaro resti streghe malmulta spuro della facto che dum milo da giaro logis homo in la insulo che è assolutamente nenigita buon chance in ali a latinoamerica lando tio ne occasis kai an stata nuligo estis cunicio, estis mixicio, cae tiel ecestis, cae tiu cultura diversezzo iel successis travivi. Ca mi parolas exemple pri Mexico, Peru o Bolivio. Facte, in Brasilo, estas la mia compreno, cae la mia propria esperto in la lando, estas iom mixita afero, char la indigena popolo de Brasilo simple devis fuggi in l'interno della lando, ca c'è la marbordo è simile chi el cubo. Tamen di ne agnosco anche che la colonisto ne nur venis ili mem, ili anche comportis milo in ca milo e mi eble miliono, mi ne tias la exactan ciferon, da homo el Africo. Chi portis propria cultura kai iom creis novan diversetson in la colonia. Do es tre complexa historia proceso chi contribuis al di. Se do ni lasu tion malnovan historion. Ca venu alla mondo chi jam existas Esperanto. Ĉar Esperanto ne estas tio malnova, Esperanto estas de la esas bebo compare con tia ma nuova storia di nie popoloi. In tia mondo, la nuna mondo, dauras la processo di lauciu diversezzo mal... Momento. Diversezzo mal pliigas. Cai es già multa il ni mal tranquilla spritio. Diversezzo mal pliigas chiam usonai mangio restaurazio corporazia restaurazio invadas la ceteron della mondo kai homoi forlasas la propria in bona in mangio cutimo in cele al mangiado de fatraso en usonai a uson tipa e restaurazio tio sastrebe da urinda perdo de diversezzo simile o casa spira lingvoi kiel vi civitias, Europo estas continento con plio trideco da lingua. Mi parolas nur pri la parto che io nomidias la Europa Unio. Con trideco da lingua e cae ciu lingua estas egal raitai la constituzia e documento della Europa Unio. Sed estas mia propria esperto che in plurai el tio lando homoi ciutaga i homoi tio ne temas pri iu registara afero iu altrudita afero se ciutaga i homoi pensas che estus pli bone havi comunan Europan lingvon kai bedaurinde ili ne electis Esperanto por tio ili electis la anglan lingvo kiu cetere estas de lando kiu decidis forlasi la unuigio nun. Esas prescao exterlanda lingua. Cai antau la pandemia, fine della tempo che amoni libere povis voyagi, mi voyagis con mia familia al Hispanio. Lando, che ho buon chance, mi estas tenasca parolanto della tiea lingua. Cai mi multe giuas povi esti en medio de nasculo, cioè mine del
preskaŭ 30 jaroj loĝas en lando kie mi ne parolas mian denaskan lingvon. Kaj subite mi estas en trajno en AVE trajno, tiu rapida, belega hispana trajno, kaj estas familio de hispanoj kiuj laŭte kiel ĉiuj hispanoj babilas en la trajno en la angla lingvo. Lingvo kiun ili pli malpli bone scipovis, sed kiu kompreneble estis simpla elmontrado de la taŭgeco kaj kai bonezzo della lingua, kai mica mi ha detto se chi ali li faras tio. Kai la interessa afero estas che tiu afero ausculti homo in interbabili angle sur strate, homo e kiu esis evidente hispano e kiu ne havis bezonon de tio, ripetigis plur foie dum dec taga restado a voyagiado. Tra granda parto di Hispanio. Tio estas maltrankviliga afero. Tio estas maltrankviliga afero. Ĉar mi memoras en Kubo la Esperanto-socio kiam ĝi pretigis la unuan grandan internacian renkontiĝon de esperantistoj en Kubo. Tio estas la Universala Kongreso de Esperanto en la jaro 1990. La socio pretigis paperbloco, porque la homoi scribu en la lerneio che ti plu, che di havis devison en la capo de la paperfolio, kiu diris Esperanto, ciu popolo kun sia lingvo, kaj Esperanto por ciui. Kaj tio estas deklaro de la celo subteni la diversetson. Ĉar ĉiu popolo daŭre restu kun sia lingvo, kaj ke Esperanto rolu kiel ponto lingvo, kiel kunligilo, kaj tio ja estas vere subtenita. Multaj homoj timis aŭ estis forpuŝitaj de Esperanto, ĉar ili miskomprenis tiun mesaĝon, kaj imagis, ke Esperanto celas forigi la naciajn lingvojn cele aliu. Comuna tutmonda linguaggio kai tio la mia zio neniam estis posizio de aina esperanta organizajo eble iu aparta isolita au isolita i esperantisto e pensis tiel ke tio estus bona celo sed mine konas iun ain organizajon au clopodum movadan tele al tiu forigo de diversetso. Tio, esa es la... Que comprendo que homo mortis. Pro tio, exemple, pare de la nazia regime en Germania, cioè li das lingua de judo que volas conqueri la mondo cae altrudi tiu lingua nel ciu. A tio ne niam estis. Vere la rolo de Esperanto, se simple roli kiel ponto inter la homoj. Do mia persona esperto pri la tiu diverseco kaj tiu subtenado de diverseco veras de la fakto ke mi kiel tridek-ok jarulo elmigris el mia denaska lando, elmigris al tiu ĉi lando kie mi loĝas nun, al Usono. Antaŭ ol elmigri ĉi tie mi jam estis vizitinta Usonon du jarojn antaŭe pro tio ke la Esperanta grupo subtenis mian viziton kaj pagis mian vojaĝon kaj mi povis veni al tiu ĉi lando kaj fakte multe lerni pri la realo de la mondo en kie mi ni vivas. Ĉar edukita en sufiĉe proksima lando, Kubo estas tria plej proksima lando al Usono krom Kanado kaj Meksiko, estis tiom da nescio pri Usono en la maniero la kiu mi estis edukita. Kompreneble la politika malamikeco inter ambaŭ landoj, kaj mi diras politika, ĉar neniam vere estis
malamikezo inter la popoloi, la homoi, ciam en ambaŭ flankoj de la markolo, kiel mi klarigis en filmo, kiu mi faris pri tio, en ambaŭ flankoj estas amikemaj unu al la aliaj, ŝatas unu la alian, respektas unu la alian, do neniam estis kontraŭ usona sinteno inter la kubanoj. Sed tamen la registaroj de ambaŭ landoj engaĝiĝas en iu malvarma milito, kiu foje estis varma, sed estis duon malvarma dum pli ol 20 jaroj. Kaj pro tio mi tre malmulte konis Usonon, kaj mi venis ĉi tie kun multe da antaŭjuĝoj kaj nescio. Kaj mi devas danki la usonajn esperantistojn, ĉar mi gastis plej parton de la tempo, ne la tutan tempon, sed plej parton de la tempo inter esperantistoj, kiuj montris al mi la landon, la kutimoj, la manieron labori kaj esperi ĉi tie. Kaj tio por mi estis tuta revelacio, tuta senvoligo de miaj antaŭjuĝoj kaj timoj. Fakte mi timegis, kiam mi venis al tiu ĉi lando, ĉar mi estis edukita en tio, ke tio ĉi estis la imperio de l' malbono. Mi estis tute surprizita trovi landon tre ege paca, kaj homoj tre ege helpemaj kaj bonkoraj en ĉiu loko al kiu mi iris, kaj diris, sed tio ne estis, kion mi atendis. Sed bone, mia tuta viva proceso kaj emigrado ĉiam estis la konekto de Esperanta parolantoj. Ĉanĝis tiom multe kiom mi spertis kaj donis al mi, malfermis al mi tiom da pordoj, tiom da eblecoj, ke eble ia mi povas verki, kaj fakte jam pluraj instigis min al tio, verki tutan libron pri tia odiseado kaj kiel Esperanto rolis en ĝi en ĉiuj absolute ĉiuj flankoj. Post la unua vizito al Usono, antaŭ ol elmigri ĉi tie, mi vizitis Brazilon. Mi vizitis Brazilon invitite de esperantistoj, kiuj estis ankaŭ organizantoj de tiu pana tut-amerika kongreso de homeopatio, kiu okazis en la urbo Ribeirão Preto en la jaro 1993. Kaj mi venis al Brazilo ravite de tiu granda giganto sudamerika, kiu mi konis nur laŭ la filmoj kaj la muziko. Kaj ankaŭ mi havis grandajn miskonstruitajn ideojn pri Brazilo kaj brazilanoj. Eble vi ne konscias pri tio, sed por homo kiu neniam estis en Brazilo, kiu neniam vizitis la landon, povas havi ideon tute ne realan pri Brazilo. Ekzemple, mi pro tia karnavala muziko kaj dancemo de la brazilano kaj tiel plu, mi havis la ideon ke estas multe pli brua, multe pli surstrata ol tio kio mi trovis en Ribeirão Preto kaj en alia loko kio mi vizitis. Homoj kio jes dancas samba, kiam estas tempo por danci, sed dum la cetero de la tempo estas tute tranquilaj kaj ne bruaj. Kaj tio ne estas mia imago pri Brazilo, sed mi lernis tion surloke. Alia afero de kultura diverseco kiu mi ege ĝuis estas la brazila kutimo, la brazila emo al manĝado kaj al manĝado kune. Mangi cune estas la plei grava traito della cultura popola de Brasilo che mi spertis. Cai li diris al mi tion. Se homoi
festas ion iras kune mangi. Se ili havas kverelon, kai post iras kune mangi. Se estas naskiĝtago kune mangi. Se estas morto kune mangi. Estas ĉiam estas iu kialo, iu pretexto por veni kai kune mangi. Kai mi aprezis tion tio multe kai por mi estis tion grava lerni tion. Kai es tre amuse ankaŭ es tre amuse ankaŭ Orlando, via microfono. Ah. Vi aspettas tutte che il brasilano che dice, ah, danko. E gli dice, ah, davvero diris. Yes, se bon volo ne parolo. Cer chi avvi mal fermas la buchon. Ni vidas che vide il brasilano. Esas granda sciocco. Esas tia. Mi avis problemon con homo en Ribeirão Preto, sulla strato. Char mi attende agitita, li havis un grava problema, kai diras ion al me en la Portugala, kai mi comprenas absolute ne ec unu vorto. Kai mi faris ion, cune, mine cias kion vi diras, kai la homo colericis contra mi, cia li pensis che mi primocas li credas che mi ne estas simpatia li a problema che mi ne cis kiu ci estis. Do, cultura diversezzo povas ancao havi dangera consequenzo, sed homo ne conscias pri la aliezzo de la aliulo. Ore, mi volas fini mian intervenon pri iom da racconto pri mia voyaggio al Japanio. Char por nabo el Caribio, Japanio estas la plei fora kaj la plei mistera lando de la mondo. Es tre, tre malproxima. Kaj mi memoras ke iam mi vidis filmon japanajn, aŭ havis iun revuon kun belaj fotoj, ilustraĵoj, kaj ke estas la plei ezotika loko en la universo por ni. Sed kiel studento en usona universitato de Amkia Miloji Citie, mi ricevis stipendion, cune pagitan de la usona scienza fondaggio, cae de la japana ministerio pri educado, por pasigi someron, por esplori, scienza esplorado, mia faco, en Japani. Edo mi veturis al Japanio, se compreneble, anta ol veturi mi aranjis plurer aferoin helpe de mia esperantai amicoi. Cio un afero mi devis aranji? Do, citie en usono ni havis seminarion, cie oni instruis al ni pri la culturo in Japanio. Cioè la culturo in Japanio estas suffice malsimila, ili havas forta in cutimo, incomprenible che il lando che restis isolita della cetera mondo d'un giarcento e che anche un lingvo che disigas in della cetera mondo, do, estas grave consigli pri tia differenzo, che ni iris al tio seminario, che interalia e fero e tio seminario, oni clarigis al ni che in Japanio estas la cutimo trinki alkoholaĵo en kune en entreprenoj en la universitato en kie ajn, ĉar la homoj havas tian manieron societumi per alkohola trinkado. Sed mi estas absoluta senalkoholulo. Mi absolute ne trinkas alkoholon. Ne temas pri religia afero, ne temas pri san afero, es simple mia decido, ne alkoholumi. Kai do, mi vidis problema, char anca oni clarigis che se oni invitas vin in Japanio, ca vi rifusas la inviton,
tio povas esti ofenda por la gastiganto. Ca compreneble mi volis ofendi neniun. Do mi clarigis la situacion al japana esperantisto kiu mem estas tradukisto pri la angla, laboras en Tokio, kai ni kune venis kun tiu ĉi ideo. En Japanio, kiam alia, ili devas vidi vian nomon skribe, ĉar la homoj parole ne sufiĉas. Ili bezonas vidi kiel oni skribas la nomon. Kaj pro tio estas sia kutimo inter la prezentitaj. Kaj estas tiu ceremonia afero, vi prenu la nomkarton kun ambaŭ manoj, transdonu kaj ricevu la lia kaj danku kaj do ni lernis tion. E do mi preparis mian nomkarton kaj en mia nomkarto en la malantaŭa parto ĝi diris en perfekta japana lingvo: anata wa asake o no arimasen. E tio signifas: mi ne trinkas iun alkoholon. Kaj tiel mi alvenis al la universitato kie mia gastiganta profesoro akceptis min kaj mi interŝanĝis la Kali prenas la kateton, legas tion, rigardas ĉirkaŭen, rigardas la studentojn kaj li diras: "Ah, vi estas musulmano." Kaj mi diras: ne, mi ne estas, ne temas pri religia afero. "Ah, vi estas malsana." Ne, mi ne estas malsana, mi simple ne trinkas alkoholon. Kaj do li turnas sin al la studentoj. Il interparolas japane kai mi vidas ke li estas tre malgajaj kai mi diras: kio okazas, kio vi parolas? Diras: ah, ĉar vi venis kai ili preparis grandan feston por vi kun multe da alkoholaĵo kai nun vi vidas ke vi ne trinkas. Diras: do, mi ne trinkas, se vi povas trinki la tuton. Ah, yes mi havas neniun moralan aferon kontraŭ alkoholo. Kai ah, ili tregaia kai comences la festero, granda festo por bonvenigi min in Japanio. Do, tio fero ripetigis en plurai locoi, kie mi devis clarigi che mi ne trinkas, kai pere de mia esperante contacto tio faciligis. Alia fero estis che gruppo de maljunuletai esperantisti cis che mi venas alla urbo, do, mi venas en gruppo, mi ne estis sola. Mi venas en grupo eble de 20 personoj, venas el diversaj landoj: Usono, Francio, Germanio, Britio, kaj ĉiu iras kune per trajno al Kyoto, estas la urbo kie mi devis labori, kaj la ceteraj homoj kaj mi iras kune en la trajno, parolis, interbabilis angle, kaj tipo, kia ni venas al Kyoto, ĉe la kajo de la traina stazidomo, attendas me in tri virino e con speranta flaghetto. Cai mi dia, saluto, bone. Cai ciu homo e comencis, capi che tri, chio estas, tio? Do, la virino e venis alla respondezulo da gruppo, cai ili parolis al lì, ciu ili povas veturi cune en l'abuso con la studento alla universitato. Cai ili dis: yes, vi povas. Do, en tiu buso, kun 20 aliaj homoj el multaj landoj, mi babilis esperante kun 3 ĝis tiam nekonataj japaninoj, kaj ĉiuj homoj miris: kio estas? Kaj do, tio estis la komenco de granda pri Esperanta aventuro en lando kie estas malfacile por homoj kiuj ne konas la lingvon vere vivi tie. Do, mi volus uzi iom da tempo se vi havas demandojn, estas pli facile por mi pritrakti la temon se estas aferoj pri kiuj vi interesiĝas ol mi daŭre parolu pri ĝi. Do, tio estas la tempo por demando. Grandan con Orlando.
do se oni havas demandon ĉu ĉi tie aŭ ĉu en YouTube oni povas type tie ankaŭ kaj ni transdonos bone bone eble mi faro la unuan demandon bone pluriardeca esperto en Esperantujo, ĉu ne? Kaj dum tiu tempo, ĉu vi spertis ankaŭ malrespekto aŭ diverseco fare de esperantisto? Vi iomete menciis tion, sed ĉu vi memoras ion konkretan pri tio? Mal respecto al diversetto fare de esperantisto. Estas afero... Tu respondo, estas nea do esas bona afero. No. Sed mi volas diri che la afero che mi spertis mi volas attribui pli al netzio au neconzio o al malbona intenso. Mi ne credas che la homo estis malbona intensa, sed temas pri tio de ne compreno de la alia, ne eblo comunichi con la alia pro la granda malsamilezzo. Do mi gastis foie ce gastiganto, gastiganto che mi ne petis che ili gastigu min, ili mem sin proponis por tia gastigo. Se resis gastigo iom tro longa, kai mi ne tzias ju vi conas tion kutiman popolan esprimon, che gastoi estas kiel fishoi, che de la tria tago jam ne plu bone odoras. Sed imagu se tia gastigado farigas trimonata anstata tritaga, cred che afero povas farigi malfacilae. Cai mi aspertis tion, cai mi simple diris, kial tia afero ocasas? E poste mi comprenis che temis pri tio, che la gasto havis mal simila in attendo, o mi havis, kio signifas gastigi homo? Vi ne povas gastigi homo, kai pretendi che la homo ne estu audebla, cia ni ciui bruas, iu maniera o alia. Kai vi ne povas gastigi homo, kai ne permessi che la homo usu vian cuireion. Char ni devas iel mangi, kai do esas diversai aferoi, kai yes tio povas esti ne tio ne reciproca compreno povas esti malhelpo por paca convivado ec inter esperantistoi. Ĉu iu alia volas demandi? Estas iu demando en la babilejo. Mi volas vidi ĝin. Ne estas demando. Estas nur kiom multe persone kulturo ke ĉu li havas propran kulturon. Aha, Manuela, tio estas tre. Tio estas afero kiu mi povas fari alian prelegon. Manuela esses mi multe shatas shian spritetson. Do kien diri Manuela? De la discuto au la temo ĉu ekzistas esperanta kulturo estas ankoraŭ ne decidita. Estas ankoraŭ fakuloj en multaj landoj kiuj emus nei la existon de esperanta kulturo. Diri ke esperanto estas lingvo sen kulturo kaj ke pro tio ne indas lerni ĝin, ĉar kiu cele lerni lingvon al kiu mankas kulturo.
Mi havas pruvon che tio estas nevero. Kiam mi venis al Usono en la jaro 94, mi tuj aliĝis al la landa asocio, kaj pro tio che mi venis el Kubo, mi havis spertojn kiel estrarano en la Kuba movado kaj kiel organizanto de la Universala Congresso in Havano, kaj tiel plu. Miaj novaj samlandanoj tuj taskigis min organizi la landan kongreson. Kaj do mi fariĝis prezidanto de LOKK por la landa kongreso en la jaro 1999, unu jaron post mia alveno. En tiu kongreso mi cerbumis havi ludon. Ne estis vera ludo, estis iu konkurso, fakte. Konkurso pri publika parolado. Kai ni elektis kelkajn temojn. La homoj ne sciis la temojn unu de la alia. La temoj restis sekretaj. Vi nur sciis pri kio vi parolos. Sed estis homoj el pluraj landoj. Estis virino el Finnlando, pluraj insulanoj, hispanoj, estis homoj pluraj landoj. Kaj ĉiu ricevis tiujn kartetojn kaj dum tuta tago pretigis sin por la oratora concurso en la vespero. Ca esis homo quiu filmis la tuto, do esas iu filmo, iu registrajo de tiu vespero. La diversezzo de la aferoi quiu esis montritai tie, cae la explodai ridoi de la cestantaro, cer quelca aferoi esis extraordinare bone faritae, montras che se Esperanto ne estus vivanta lingvo, tiui estis frenesuloi ti. La gainintoi de tiu concurso estis duopo, li estis el Britio, cae si estis rusino, quiu elmigris al Usono, logiante que sono sed rusino, de nasca esperantistino. Do tiu duopo faris iun dialogon pri artefaritai mamoi, kie la viro, kie cetere, estas tre ridiga, perdón, la viro volis che si havu artefaritai mamoi, ca si rifusis al tio, cioè, do mi memoras pri tiu Brasilia canto de Mania de Peitão. Se bone, ili argumentis tre vigle dum dec minutoi, cae la applaudo estis ege granda, cae estis tre ege bela afero. Cae estis alia homo seriosa, imago seriosulo, tio estes sonano, quio diris, in tiu tempo interreto estis nova afer. Cai quelca homoi, aparte in sono, timis la interreto, char estes tiu la oculo de granda frato quiu spionas ce vi, cene? Cai li diris, la granda frato de interreto volas spioni. Cai li comensis sen vestigi. Cai li restus granda homo, li restis en nura calzonetto, van costumetto, che tio estis ege ridiga, però se sì, fenomeno. Che tio ocasis se nur en Esperanto. Do, comprendere mi spertis multa in alia in afero tia in tra la diaro, se tio estis la unua pruvo che mi ricevis, che mi diris, yes, tio ci estas vera, lingvo kaj vera kulturo. Kaj ĉiuj la Manuela, la ĉefa trajto de tiu kulturo estas ke homoj mem elektas krom la denaskuloj. Kaj fojfoje mi iom kompatas la denaskulojn, ĉar la denaskuloj ne elektis Esperanton, ni ne elektis nian gepatran lingvon.
Vi naskiĝis en iu loko, via gepatro parolas iel, vi estas nie, ne estas via volo. Sed por plejparto de la esperantistoj, ni diru 95% de la esperantistoj, estis afero de libera elekto. Mi povintus elekti lerni la hungaran, ke mi ŝategas. Mi elektis lerni Esperanton kaj aliĝi al tiu monda komunumo. Kaj mi restas en ĝi, ĉar mi ankoraŭ kredas je ĝiaj valoroj, sed malfacile, sed tamen mi povos distanciĝi, kiom multe multe pli malfacile vi povas fari de la tia kulturo. Do en tiu senso, jes, ni ĉiuj estas kulturanoj de Esperanto, kaj ni ĉiuj estas kulturanoj laŭ propra elekto kaj volo. Kaj tio estas ege ege grava distingo, estas malsimileco, sed grava distingo de Esperanto. Perfecte. Do, ĉu iu lasta demando? Ĉu en la YouTube kanalo estis demando? Ne. Oni estas kunema en YouTube, verŝajne. Bone, mi vidas ke mia cara aparecida estas ĉi tie. Saluton, aparecida, kiel vi fartas? Saluton, bone, kaj vi, ĉu bone fartas? Tre bone. Plezuro. Elsa. Granda plezuro. Revidi vin. Ah, momento, na parecida, mi volas montri iun ĉi tie. Ah, vi devas demeti la la bone vidas. Claro. Plezuro. Mi tu Yes, tu vi bone fartas. Tu vi bone fartas. Todo sí un problema. Yes. Mi solo es el problema, parecido al momento. Yes. Okay. Bueno. Saluton. Chuboni. Saluton, aparecida. Chubi, boni, fartas. ¿Quién vi fartas? Boni, yes, danko. Yes, fartas. Boni, memoras previ. Yes, danko. Pesuro. Bonegue. Bonegue. Do homoj, mi dankas vian atenton kaj estis kelkutime plezuro kaj daŭre havu bonan renkontiĝon. Ĝis poste. Ĝis koran dankon, Armando. Edakin, ĝis.